Danas, 7. juna po novom, a 25. maja po starom kalendaru, pravoslavna crkva se seća trećeg obretenja glave Svetog Jovana Krstitelja. U vreme saracenskih osvajanja, između 810. i 820. godine, časna glava Svetog Jovana Krstitelja preneta je iz Emausa u Komane, selo u Abhaziji, gde je 4 veka ranije bio prognan i upokojio se Sveti Jovan Zlatousti. Glava Svetog Jovana bila je sakrivena u zemlji, sve do sabora u Carigradu 843. godine, koji proslavljamo kao pobedu pravoslavlja. Na saboru koji je sazvala carica Teodora, osuđeno je bogomrsko ikonoborstvo. Ikonoborci su se borili protiv poštovanja svetih ikona i moštiju svetih. Tako je nakon pobede ikonopoštovanja i poštovanja časnih moštiju, patrijarhu Ignjatiju za vreme noćne molitve, projavljeno mesto gde je sakrivena glava Svetog Jovana Krstitelja. Patrijarh je o tome odmah obavestio cara Mihajla. Car je tada uputio poslanstvo u grad Komane, u kome je glava 850. godine po 3. put obretena. Obretenje znači čudesno pronalaženje. Glava Svetog Jovana Krstitelja tako je iz Komana preneta u Carigrad na današnji dan i položena u pridvorsku carsku crkvu. Prepodobni Teodor Studit, koji je živeo u 8. veku, održao je jednu divnu pohvalu u čast 3. obretenja glave Svetog Jovana Krstitelja. Postoje svedočanstva da je glava Svetog Preteče jedno vreme bila i u njegovom Studitskom manastiru. Svetlo javljeni i božanski u svetu stub, sunca svetilnik, preteča glavu svetlosnu i božanstvenu svoju pokazavši po krajevima zemlje, osvećuje one koji joj se verno poklanjaju i prizivaju. Hristov premudri krstitelju, spasi sve nas.